أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Muazzaz samiin, aijjar dorosot Sura Bakarar 238 nombor ayatottú 242 nombor ayat, fañssúa ayatore bidiyo lamba no óibolla baçir mazé húlasa torjoma ar tofsir, kissú ahkam fúañti boyan gorí zaiyum. Eçe torjomar mazé zahéran nái de lofz óindilla torjoma zodi aññí goilleyó, yíanor wajá kawaide nahwiya ar sorfiya ar lugattún buzá zadde yían aññí zahér goijjúm. Ar Allaye toufik dile bidiyo yían baade eénde kilip ziyán banaiyum, hoiyum, yíanor mazé lamba gorí tahkik ar masailore ahkamore boyan goijjúm. Yíantu foóila nomborot e ayat ibá uoror ar nisor ayat loi somporko, rabita, yían hoekkán wajá eçé Kuranot dahá zar. Ekkán hotá aññí muktosor bábe boyan gorír, yían óilde, uottú zedún ahkam Allaye nekah, mohor, iddot, wafat, iínore boyan goijjé, yar baade nisottúne boyan gorér, iínore Allaye tilka hududullah, tilka hududullah boyan goijjé, iín Allar ahkam, Allar ayat, Allar córiyot. Iín mozin solile borabor manúic ibá asé, zodi iínor hálaf solile manúic ibá munkar edde fahcár mazé foribó. Kiyá nekár masala ze kanun dawabit boyan goijjé borabor óile neká óibo, yar uldha óile zena edde fahc óibo. Toi zena edde fahca endilla munkar cizottú basa de, yían óilde córiyotor mazé mein ciz nomaz. Ítalla nomaz yíanor mazé boyan gorí, nomaz ze ada gorér hár halotot, hár woktot, zendilla gorí Allaye hoiyé, Rosule zendilla ada goijjé. E manúic ibá e munkar edde fahcattú basi faribó. Allaye ze kanun dawabit neká edde, mane talakor, wafator, iddotor, mohoror boyan goijjé, iín borabor mani faribó. Yían kafi taalluk edde somporko ayatottún mofhum hísabe buzá zar. Aró diyan tinnán wajá asé, iín Allaye toufik dile eénde kilip ummar boyan goijjúm. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Hefazot goró hámica hár halotot nomaz ókkolore, ar dormiyani nomaz yían bicí fozilot ola asé, yíanore hefazot goró. وقوموا لله قانتين. Ar tíyo nomaz ókkolor mazé Allaye hoiyé de ítalla manoiya boni sup mari etminanor sáñte. Hodún hotá eçé hoó giyé só. Tóile hafizu hámica hefazot goittó hoiyé de, ibá ala selal estemal óile babe mufalattún hámica hefazotor mana yían lugote buzá de. Yíanor mazé arekkán mana asé, tuáñra ziyánore hefazot goittó hoór, yíaniyó tuáñrare hefazot goríbo, yían mucaraka babe mufalar sorfi haisiyot, hasiyot. Buijjó né? Toi nomazore zodi tuáñra hámica hefazot goríba, daim kaim hefazot goríba, nomaze tuáñrare hefazot goríbo. Allaye zendilla hoiyé oinno ayatot, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ziyán niki ayat loi, uoror nisor ayat loi taalluk goró, mein yían dolil. Toi arekkán hotá hoó giyé, hár halotot, halot iín boyan gorédde baador ayate ítalla buzá zadde. Ekkán kiyam boyan gorér, arekkán óilde rijalan boyan gorér, arekkán óilde rukbanan boyan gorér, arekkán óilde amon boyan gorér. Iín beggún halot ekkán. Ítalla hár halotot mare nomazor ada goró hoiyé de. Yar baade solatul wusta, yíane buzadde dormiyani nomaz hoibar, nomaz hoó de yían bejur, e hotágan saf gorí buzá giyé. Mazottu óite duno hañsattu nomaz asé, foóila ek hañsa, mane cúrur hañsa, ahéri hañsa, dui hañsa óiye mazottu ekkán, tóile nomaz bejur de yían buzá giyé. Ar fañs ottó ziyán niki asé yían oinno ayate saf gorí buzáiye de, ayat ín apnar zagar mazé boyan mari giyé. Ar báiyo, arekkán bicí fozilot ola hoiyé de, wosotor maana fozilot, fottek bála cizor mazé bicí bála de yían fozilot, mazorgán. خير الأمور أوسطها, ba hár bála hamor mazé bála bicí de bála mazorgán. Etebare mazor nomaz hoó de yían bicí fozilot ola, ítalla وكذلك جعلناكم أمة وسطا, wasatanor mani fozilotor mani gorá giyé, yían buzí faijjó. Wa qumu, yíanor maana goijjí de añí, tuáñra nomás mazé tíyo. Eçé nomásor hálot boyan gorí de tálla, nomás mazé tíyo, en hoiyére, húde tíyare, nomás mazé tíyo, en hoiyére, ma qabl ma baador korina ye hotá yían buzá de, nomásor hálotore. Lillahi mani Allaré razi goríbolla, otóba Allaye amor goijjé de nomás mazé tíyaito. Oinno ayat ókkolor mazé, "Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qaiman, qaiman. Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir." Zedún ayat mazé nomásot tíyaito hoiyé, ayat ínottú muúntu rakí, wa qumu mani húde tíyon no, nomás mazé tíyon. Tóile nomás mazé tíya yíano ettú buzá giyé. Ahkam fúañti fúañti, tofsir, kúlasa, tarjama, tahkik fúañti fúañti zargói. Qanitinor maana lugot mazé tinnán mochúr. Ekkán muti'in, zere zere háre, forman bordar. Arekkán óilde khashi'in, khashi'in, khadi'in, mani cóñço boni, dhoruwaiya boni. Arekkán óilde sakitin, cup mari. Yían tuáñí ki hoiyé? Manoiya boni, etminanor sáte, mani etminan hoóde íba, kúcu kúdu mani etminan aiyé de. Sakitin mani cup mari, tiníyanor maana fúañti loiyé. Cup mari mani ói sizottú cup maribo, ziín nomásor hélaf asé. Hotá hoón, gal maron, loron, iínottú cup mari, nomásor bútore ziín foittó hoiyé, faqra'u ma tayassara minal Qur'an, mane, wasabbih bihamdi rabbik, zedún hamd sona ziín boyan goijjé nomásor bútore, iín foribo, iínor hélaf ziín óile nomás báñgi goi, iínottú cup mari tákibo. Eddur hotá buzí faijjó. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. فإن خفتم. Etminani gorí tíyaiyóre nomás foitto hoiyé de, yían nafarór. Honókkan dhor óiye. Iín ibár mazé cók ainné, ida zibá niki ainné íba yokinor gúa ainné. Dhor yían cók óiye de gile, cóte cót dhor índila no óiyore, kissú cóte 60, 70% dhor óiye. Tuñí nomás tíyaiyóre etminanor sáte foillé tuáñr janor hótara asé. Ducmonor otóba zoror, zeto dhoilla hóuf asé eçé, hóufore tayin no goré, zeto dhoilla hóuf asé, tíyai etminanor hálotor mazé nomás foron nan, nafarot dóiti gile, farijalan, áñçi áñçi foriba. Rijalan, rijil mani théng, mane rojul mani morotfua, rajil mani áñçoiya. Ibá háñçoiyar jama, rajilunor jama rijalan, rojulunor jama rijal aiyé, íba óilde alom, íba maincór zat buzá de, manúic buzá. Ibá sifot buzá de. Áñçoiyar hálotot rajilan, mane farijalan. Rukbanan, rakib mani suwar buzor, suwarir hálotot. Tóile foila hálot boyan goijjé, etminani tíyaiyóre nomás foronor hálot, íba nafaró, áñçar hálot. Áñçaiyóre nomás foron, tuáñttu suwarir hálotot nomásor okto ói giyé goi, suwarir hálot. Iín beggún hálot ókkolla. Ítalla nomásore hefazot goró, daim kaim, hár hálotot. Iín beggún ettú buzá za de, hotá hoiyé de, ende galfáça hotá no. Buzí faijjó buli acá gorir. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Sair nombor hálot, etminan óiyo, dhor giyói, ya áñçattú fora no forer, duñrattú fora no forer, mani rukbanan mani suwarir hálottú fora no forer, kebala hoikká zargói hoi no faro, engorí fora no forer, etminan óiyo, kebalar uzu mudi, mane, fawalli wajhaka shatral masjidil haram, kebalar uzu mudi, etminanor sáte Allar yad goríyore nomásore foro. Zikiror mana Allaré yad goró, en hoiyé de eçé zikiror mana nomás kiyá loiyé, bicí ayate nomásore zikir hoiyé, wa aqimis salata li zikri, wa la zikrullahi akbar, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, wa la zikrullahi akbar. Nomásore etminanor hálot mazé ya foro. Oindila gorí foribá, zindila tuáñrare Allaye zanai diyé, ziín age no zainta. Tóile hóufor hálot hondila fore, etminani hálotot hondila fore, mane yar baade duñrar hálotot hondila fore, suwarir hálotot hondila fore, mane áñçar hálot, iín beggún Allaye zanai diyé, ya tuáñra nomás foribá de, zendila Allaye zanai diyé endila, kafor mana toshbih, kafor mana talil loile aró cúndor. Allaye zanai diyé de, ziín tuáñra no zainta, ítalla Allalla nomás foro ya, etminan ói giyói goi, duniyan loi faribá. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Ar ói manúic ókkol zetarare wafat diya giyé tuáñrar bútottu, mani mori giyé goi, ar rakí giyé goi, ítara bou ókkol, ítarar uore zimma de wosiyot goron nan, Mane, yátoba Allaye taráre wosiyot goríballa zimma diyé, yáto Allaye wosiyot gorér. Tin yíanor maána eçé óit fare, nizor bou ókkolalla. Mani Allaye ítarar bou ókkolalla buli wosiyot yían sábit goijjé. متاعا إلى الحول غير إخراج. Matá don, faida, mani nano nafka sokon, morotfuain ín moijjé de ítarar torfóttu ítarar gerjen edde zimmadar murubbi zetará asé, ítara don ubáye wosiyot goijjé de ítalla, ba Allaye ítarare wosiyot goittó hoiyé de ítalla, ba Allar torfóttu índilla wosiyot asé de ítalla. Hodin foijjonto? 1 bosór foijjonto, إلى الحول. غير إخراج. Niyalai no donor hálotot, mani gerjen íne maiyafuain ínore, ziínor zamai mori giyé, ínore zamair górottu niyalai no dibo 1 bosór foijjonto. Hóssa, nano nafka ín bekkún dibo. Agor ayator mazé zibá niki 4 mac 10 din hoiyé íba iddot, íba óilde ítarar rehen sehen, nano nafkar bahás. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. 1 bosór furaibar age ítara zodi zamair górottu niyoli giyói, córiyotor mazé ítara 4 mac 10 din, أربعة أشهر وعشرا iddot guzoron accíl, ín guzori félaiyé, 1 bosór zibá niki ar 7 mac 20 din aró zaid asé, ínor age niyoli giyói maiyafuain ín, morotfuaindor gerjen ziíne gór diyóre raikkíl, ítarar uore, ítarare hoódde tuáñrar uore honó guná no óibo, ítara 4 mac 10 din baade niyoli zaigói faribó, 1 bosór fura no foribó. Táile bála, táile tuáñra hóssa diba, rakíba, hána fina diba, hóssa diba. No táki zodi ítara niyoli zailé, córiyotor de urufor mazé, somajor mazé ítaralla ejazot asé, niyoli zogói. Ítara ziín ítaralla ham gorér, zamai zok, honó ekkán mela cóbar zok, ítaralla ejazot ói giyé goi. فإن خرجن, ítara nize bazi niyoli giyé de maiyafuain ín, فلا جناح عليكم, tuáñra morotfuaindor gerjen murubbi ziín gór diyóre ítarare raikkó, niyalai no di, ítarar uore honó guná no óibo, niyoli giyé goi de yíanot. فيما فعلن في أنفسهن من معروف. Ham únor mazé ziín ítara nofsor babote ítara córiyote ejazot diyé de, urufe ejazot diyé de, índilla ham ókkol gorér. Yíanor mazé tuáñralla honó guná no óibo. والله عزيز حكيم. Ar Allah subhanahu wa taala nizor córiyot ziyán niki kaim goijjé, nafez goijjé, duniyat di feçáiye, yíanor mazé galeb, yíanor mazé izzot wala, yían índilla gorí kiyá di feçáiye, yíanor mazé bicí hékmot wala. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. Ar talak diya giyé de, sári diya giyé de maiyafuain ókkolalla buli yáre faida, córiyotor de urufor etebare, muttaki ókkolor uore hók etebare. Yar age حقا على المحسنين hoiyé, eçé maiyafua dóri hoiyé, zibá tuáñra mos no goró, mani neká goijjó, zibáre niki aijjó milmilap no goró, mohór tayin no goró. Ibá am maiyafuaindilla óile yían mustahab, zodi agor maiyafua íbar taakid ainné de gile, ódode wajib. Hotá buzá giyé né ze? كذلك يبين الله لكم آياته. Endilla yá Allah subhanahu wa taala tuáñralla buli nizor ayat ókkolore boyan goré, لعلكم تعقلون. Taki tuáñra ín buzi akole loiyóre amol gorí faro fán. Eddúr óilde sorsori tarjama, ar kissú hulasa, tahkik edde tafsir. Ar ebbar video ze, audio ziyan aidi clip lamibo, yián incállah lamba tahkik óibo, Allaye toufik dile. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.